Jürgenson versus Starodubtsev. Jürgenson on selle ajal ühe juba sisse löönud ja võtab ära Starodubtsev selle penalti. Ei olnud parim löök, oli väravavahile üle ülimalt heale kõrgusele see pall ja Starodubtsev tõrjub ja ei ole siin avanud aega rõõmustada. Deko versus Vainu, kumb jääb peale? Tauno Deko nüüd. Nii. Asub lööma. Ja lööb! Ja Vainu tõrjub ära selle penalti. Manchester City PSG moodi oli see penalti praegu. Samasse nurka ja samamoodi. Vainu tegi samasuguse tõrje nagu Joe Hart. Slaateni Paljutanud sai vastasel on omaette küsimus. Kruglova ja võtab ära Leppmet selle penalti. Täpselt teist nii, nagu teist päeva järjest näeme penalti tõrjet. Ei olnud hea penalti ja no, Kruglov lööb üldiselt ikka sisse. Need...